tshav kub tshaj plaws li cov me phooj ywg, ntsej muag mas liab ploog xwb. Zaum no mas tshav kub tshaj plaws yuav ua cas luaj tas. Cov niag hav tauj no lawm khwv tiag tiag. Lub me neej nyob Thaib teb no mas tsis thov tuaj zoo nyob kiag na. Yus txoj hauj lwm ces yog plas niag hav nroj tsaus nti no. Tshav kub tiag tiag lawm. Tsis yog tsis kub li na, kub tshaj plaws li. Tuaj mus ua teb los mas nqhis dej tshaj plaws tawm hws lug xwb. Tshav mas thiaj txawj kub tshaj plaws lawm cov me phooj ywg. Nroj qhuav nkig nkuav xwb, lub neej no mas laj khwv. Cov me txiv txhais tom no los tab tom txi thiab.